Kơkuh bơni mĭt wa ƀing gơyut, hơ̆k mơak tui bưp glaĭ mĭt wa ƀing gơyut mơ̆ng mông pơdah rup tơlơi Jrai mơgơ̆ng pơdah rup Việt Nam. Anai mĭt wa ƀing gơyut, Tây Nguyên jing lĕ kual anih hmâo lu črăn djuai ania hloh lŏn ia hăng 54 djuai ania ayŏng adơi hrŏm dim da. Amăng anŭn mă mơ̆ng plơi djuai ania aset, ƀơi anih pơkă hmâo giăm 27 črăn tuh, ƀơi Tây Nguyên hơdôm tơlơi mă hơjan, ƀơi hơdôm djuai ania či ƀuh pơdah rơđah kơjăp hloh, hăng tơlơi pơmĭn mă hơjan lŏn ia hiam, Tây Nguyên jing lĕ kual lŏn klă pioh hơdôm ană plơi. Djŏp anih amăng tar lŏn ia rơweh anai lĕ anih dim da hăng pơtlep hrŏm pơđŏng kơjăp, gru hiam lu ler mơ̆ng Tây Nguyên, hmâo ƀuh rơđah rơgao kơ tơlơi hơdip mơ̆ng ană plơi ƀơi anai. Những âm thanh pha trộn với nhau tạo nên bản sắc riêng của vùng đất cao nguyên giàu đẹp, trù mật, được kết hợp Hơdôm boh mơñi pơhrua drah hrăm hmâo gru hiam hmâo hơjan, mơ̆ng kual čư̆ kơdư cao nguyên pơdrŏng hiam tui hmâo pơtlep noh hrŏm hăng ia jă biăng rơeh, mơ̆ng eng ao hơdôm djuai ania hăng lu ler ia jă biăng rơeh, mơ̆ng lu mơta pơga, mơ̆ng glĕ kơ brŏng gleh prŏng prin. Sa iuh juăt hmâo ƀuh mơ̆ng kual čư̆ kơdư Tây Nguyên song kơtang hrup hăng tơlơi pơtưh ƀơi kual lŏn mơguai lŏn ia anai. Anai lĕ tui hmâo mŭt nao čuă kui mơ̆ng ană plơi Gia Lai lĕ hơjan hăng Tây Nguyên lĕ hrăm. Hmâo ƀuh hơdôm kơ tơlơi bruă gă mơ̆ng mơnuih tuai giăm ataih. Được Tổ chức Văn hóa, Khoa học, Giáo dục Liên Hợp Quốc, UNESCO, công nhận là kiệt tác. Tơdơi mơ̆ng gru hiam jing sar Tây Nguyên, sa gru hiam hmâo hơjan mơ̆ng Việt Nam tui hmâo grup gru hiam khoa học pơtô pơjuăt Liên Hợp Quốc, UNESCO tŭ pơthâo lĕ dram yôm mơ̆ng mơnuih kơmar. Festival gru hiam jing sar Tây Nguyên lĕ tui hmâo pơkŏ pơjing mơta dram yôm phăn kơđi čar, dram gơnam gru hiam lŏn čar mơ̆ng hơdôm kơ čar Tây Nguyên lĕ hrăm hăng Gia Lai lĕ hơjan. Pơkŏ festival gru hiam jing sar Tây Nguyên pioh kiăng lĕ pơthâo truh, pơƀut ƀuh pơdah tơlơi hmâo hơjan mơ̆ng kual ƀu dran. Hrŏm hăng anŭn lĕ pơwih brơi tơlơi bruă gă ia đĭ dram gơnam gru hiam čuă kui, pơgop črăn sĭt kơjăp, alum pơtrŭt ană plơi djuai ania Tây Nguyên, gir kơtơ̆n pơkŏ pơjing plơi pla lŏn ia. Không gian văn hóa cồng chiêng Tây Nguyên trải rộng suốt năm tỉnh, Kon Tum, Gru hiam jing sar Tây Nguyên hmâo lĕ mơ̆ng rơbeh čar Kon Tum, Gia Lai, Dak Lak, Dak Nông, Lâm Đồng. Hăng pô mơ̆ng gru hiam hmâo hơjan anai lĕ ană plơi djuai ania Tây Nguyên, Bahnar, Kơho, Êđê, Mơnông, Rơnăm, Sêdang. Jing sar pơtlep noh hrăm hăng tơlơi hơdip ană plơi Tây Nguyên. Jing lĕ tơlơi hmâo ƀuh boh pơhiăp pran pơmĭn mơ̆ng ană plơi pioh kiăng ƀuh pơdah tơlơi hơ̆k mơak, hơning rơngot amăng tơlơi hơdip mơ̆ng ană plơi. Anai lĕ khul mơnuih kơhnam bruă tring kơƀang čar Gia Lai, tha hmâo sơđai hmâo, kơ ñu nao rơgao sơlan ataih, truh dêh pơ anai hmâo mơnuih đa lĕ mplung hlâo truh pơ ƀôn prŏng. Đinh A Gơi pơhiăp hrăm hăng khul. Ƀing ta kiăng kơ thâo hŏ, truh pơ ƀôn prŏng lĕ pha dra hăng pơ sang. Tal sa, kiăng kơ dlăng pơkă, pơpĕ kơ rơdêh. Tal dua, kiăng kơ rơnăk wai pran jua pioh kiăng mŭt nao tăm bruă gă brơi klă. Tal klâo lĕ, anăm ƀơ̆ng ča huĭ rơbă hlung. Tal pă lĕ, lăng glĕ jing sar djơ̆ bui klă huĭ kơ răm. Mŭt nao tăm hrơi sum ak, khul tring kơƀang pơjâo dua alŭ jing sar. Sa alŭ sơđai anet hăng sa alŭ đah kơmơi. Tơdang lĕ mơnuih ƀôn prŏng Plei Ku, hơdôm kơ alŭ jing lĕ pơtô brơi mplung hlâo pioh kiăng pơkŏ hơdôm kơ hrơi dơ̆ng. Amăng tơlơi hơdip ră anai, gru hiam glăk lĕ tui tơi kĕ brư̆, lu kơ thun sơđai lĕ ƀu dlăng jum đơi ôh kơ gru đơm boh mơñi, eng ao gru gra. Ƀơi anăp tơlơi rơngot anŭn jing sar kơ sơđai plơi Mah Tra, ƀơi Kông Lông Khơng, tring Kơbang, lĕ kiăng tơtlưh pran jua hăng tơlơi bruă kiăng pô mơñi, kơwang hyu jing sar hrŏm hơdôm bruă kiăng adoh suang. Lu thŭn anai, grup jing sar čơđai anet plơi Mah Tra tlĕ hmâo ƀuh tơlơi bruă kiăng mơ̆ng anai hăng tơlơi pơtĕ jing sar mơ̆ng čơđai anet hra tui hmâo tlĕ tơlơi bruă kiăng mơ̆ng pơtĕ. Păk rin hmâo tơlơi pơtĕ tŏng jing, kơnơ̆ng klĕ djŏp brơi kơ čơđai mơ̆ng 9 truh 14 thŭn. Anai tlĕ mơyŭp ia ƀơ̆ng keo, samơ̆ ăt tui hmâo kơtrưh yôm pơnai hmâo jum phan. Pơdjŏp brơi tơlơi bruă kiăng mơ̆ng tha plơi, amăng tơlơi bruă kŏ pơjing, grup jing sar mơ̆ng plơi. Mơ̆ng rơma thŭn anai, tha plơi pơkŏ pơjing tui hmâo tlĕ dua grup jing sar čơđai, lu kơ čơđai lĕ hmâo bruă kiăng brơi tơm kơ tơlơi pơtĕ. Tơdang klĕ sa grup jing sar, pioh pơtĕh brơi tơlơi bruă kiăng mơ̆ng djŏp klĕ. Amăng ƀŭk anai, tha plơi abih pran jua pơtô brơi kơ grup jing sar čơđai lĕ phrâo pơkŏ pơjing lĕ hlâo kơ anai lĕ sa thŭn. Già ra thông báo là các em tập hợp đông đủ. Thời gian này, già dành hết tâm huyết cho đội chiêng nhí mới được thành lập hơn một năm nay. Ngoài những điều Pioh tui hmâo sa grup jing sar 30 adơi hrup hăng hrơi anai, dua tơkai tlĕ dŏ năm rơka, mơ̆ng tlĕ tal pơblah mơ̆ng tha plơi Đinh Hơmơnh, lĕ nao djŏp amăng kual plơi pla, mŭt rai truh pơ anai lĕ. Rŭ pơtơgŭ tơlơi khăp kiăng kơ jing sar djuai ania, brơi kơ čơđai hăng amĭ ama čơđai. Đã đi khắp làng, vào từng nhà, gợi lại tình yêu với tiếng chiêng dân tộc. Tơnap bĕ pơhiăp kah čơđai mơ̆ng lĕ gơ̆t nao hrăm. Hmâo mơ̆n tlĕ khŏm pơhiăp hrŏm hăng amĭ ama ơi yă, pioh pơkŏ kơ ñu nao hrăm. Buh mơñi ngêñ amăng tivi, điện thoại ngă kơ čơđai jing ƀu thâo sang yua tơlơi mơ̆. Kâo gir pơkhŏm, pioh kiăng kơ lĕ păt klĕ hăng buh mơñi djuai ania. Hơdôm hrơi blung lĕ hơdôm kơ tha plơi bưp tơnap bĕ brơi bưp ƀing čơđai. Tơlơi čŭt eng ao hăng tơlơi tŭ gơ̆t tŏng jing. Lu tơlơi bruă kiăng kiăng tui hmâo tơlơi tlĕ brơi. Kơ ñu tlĕ pơtô brơi tơlơi čŭt eng ao bruă kiăng ƀu djuai ania. Kiăng kơ thâo tơlơi tŏng jing. Hrup anai tha plơi pơjing hmâo tơlơi tui jing sar. Ayuh suang mơ̆ng čơđai kiăng thâo tluh. Mplung lĕ ƀu hmâo tơlơi khăp kiăng kơ jing sar samơ̆ ră anai hmâo tơlơi thâo juăt bruă kiăng djuai ania, tơlơi khăp kiăng. Hơdôm kơ tơlơi thâo jing, hăng tơlơi thâo pơtơh, tơlơi thâo tŏng jing. Ƀôdah hrup hăng tơlơi trŭm kơbao huă pơsat, sum ak, asơi hle, adoh pơkhă nao rai. Tơlơi khăp kiăng bruă kiăng, hăng hơdôm bruă kiăng mơ̆ng anai, ƀu thâo pơr amăng truh amăng djai. Tơdang lĕ tui hmâo ƀuh mơ̆ng rai asa pơjeh, asa pơjeh lĕ phŭn čăt hăng hmâo ngă pơga pơdai tơsă kơ ñĕ hiam. Pioh kiăng ngă djơ̆ tơlơi bruă anai hơdôm kơ tơlơi tui djơ̆ pioh pioh, tĭng lĕ hmâo amăng hơdrôm tră hăng jing hmâo tơlơi hmâo sĭt, tui hmâo kơ tơlơi rŭ pơtơgŭ tơlơi bruă tui pâo yôm phăn, tui hmâo UNESCO tŭ pơthâo tlĕ dram yôm amăng dêh čar. Tal dua tlĕ amăng thŭn 2008, tơdang ƀing ta tlĕ pơkŏ phet tơpăn, tui hmâo Pleiku hăng tam blung tui hmâo dơ̆ng pioh UNESCO hluh gah tơlơi thâo mơ̆ng tơlơi thâo bruă kiăng anai tui hmâo djă pioh pioh păk rơhaih hăng ƀuh pơtĕh. Mơ̆ng sui anai tlĕ, jua kơbang jing ƀơi kual păl lŏn Tây Nguyên, prŏng prin tui hmâo ƀuh tơlơi bruă kiăng klă hiam hăng pran jua khăp kiăng samơ̆ hăng tơlơi hơdip bruă kiăng mơ̆ng ană mơnuih ƀơi Gia Lai jing sar ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ lĕ pioh kiăng đah rơkơi tŏng đôč ôh, tŭ hmâo dơ̆ng amai adơi khăp kiăng kơ djuai ania pô. Hrup tơlơi bruă kiăng jing sar pơwih brơi amăng plơi pla. Alŭk jing sar đah kơmơi plơi Tleng, Ƀâo Tơtŭng, tring Kơbang, hmâo 30 čô mơnuih đah kơmơi pơhnar, leng kơ lĕ hội viên khul đah kơmơi tring, 30 amai adơi lĕ pơjâo brơi sĭt đah, 6 čô amai tlĕ tŏng hơgơr, 13 čô amai tŏng jing hăng 12 čô amai suang. Tŏng jing kiăng kơ hmâo tơlơi khăp pran jua djă pioh pioh jing sar, djă pơdah tơlơi bruă sum ak, rơgao kơ anŭn hmâo hơdôm kơ tơlơi bruă kiăng. Ƀuh pơdah hơdôm kơ tơlơi tui ƀơi amăng hrơi blan. Ƀơi yŏng anŭn tlĕ jing sar hmâo ƀuh hơdôm kơ tơlơi kiăng brơi kiăng djơ̆, hrŏm hăng tơlơi hơjun suang kah mơ̆ng tui hmâo ƀuh tơlơi jing mơak. Bruă anai tlĕ hmâo đah kơmơi jai tlĕ tơnap hloh, tơdơi mơ̆ng mơ̆ ngă bruă gleh glan. Tơlơi bruă kiăng anai hmâo ƀuh pơwih brơi hơdôm kơ amai adơi bruă kiă klĕ ƀơi sang trông pioh kiăng tơkai dŏ pơđeh dăm amăng plơi pơtô brơi tơlơi thâo tăng čing phrâo hăng gru grua bruă gơ̆. Sum ak lĕ huă asơi tlê, sum ak lĕ đĭ dŏ sang trông phrâo. Wơ̆t hăng tơnŭn lĕ tơlơi hmâo ƀuh bruă gơ̆ mơ̆ng adơi pơtăp. Yua tơnŭn mơ̆ mơ̆ng pruih pơnar hăng tơlơi sơkiăng djă pơpioh čing sar amăng plơi hmâo tơlơi pơtăp. Alŭ čing sar đah kơmơi plơi tleng hăng čing sar đah kơmơi mplung hlâo tui hmâo ƀơi čar Jlai, tui pơkŏ pơjing bruă gơ̆ ƀuh pơtĕh amăng čar tač rơkiô. Alŭ čing sar lĕ hmâo tơlơi hơdơr pơkrô, tơlơi mơak mơ̆ng pruih tleng hmâo ƀuh mơ̆ng pơnĕč tŏng čing. Anai ăt lĕ rup ƀuh phrâo pioh djă ƀơi gru hiam mơ̆ng djuai ania djuai brơi set amăng čar Jlai. Gru rup anai lĕ glăk tui hmâo hơdôm ƀôn lan pơkŏn truh năm tơña hăng pŏk rơhaih. Ră anai lĕ čar kơiăr đĭ tui hmâo lĕ 10 alŭ čing đah kơmơi, alŭ čing đah kơmơi plơi tleng lĕ hmâo gơ̆ng bruă gru hiam pơtăp rơjăng drơi jăn čŏ gui čar rơbeh nao pơtĕh tŏng čing amăng festival čing sar Tây Nguyên. Anai lĕ lăng tơlơi phŭn gơ̆ng pioh lui gru hiam čing sar mơ̆ng hơdôm kơ djuai ania aset amăng čar hăng tơlơi bruă djă pơpioh mơ̆ng đah kơmơi djuai ania aset ƀơi hơdôm kơ plơi pla pơpưp hrăm tơña nao rai. Kâo pơmĭn anih pơtơm mơ̆ng dua alŭ čing lĕ yôm phăn pơbĕ. Yua kơ đưm hlâo ƀu hmâo alŭ čing đah kơmơi mơnuih pơnar, ră anai lĕ hmâo lĕ. Thâo rơgao mơ̆ng anai kiăng kơ liat hyu amăng ană plơi hăng djă pơpioh čing sar hăng čeh pơjing čing sar jing lĕ tơlơi bruă rơgơi phrâo bruă gơ̆ hmâo amăng tơlơi hơdip. Kơnơ̆ng kơ lĕ alŭ čing sar jing lĕ hmâo, kâo lĕ sơkiăng brơi mơ̆ng pô tui hmâo hơdôm kơ čing yôm phăn. Yua tơnŭn mơ̆ ră anai tơlơi bruă rơgơi bruă gơ̆ samơ̆ hăng hmâo ană plơi ƀơi Tây Nguyên biă ñu lĕ. Ƀơi kơƀang hmâo tơlơi kiăng brơi thŭn sơđai ăt lĕ thâo djă pơpioh gru hiam mơ̆ng ơi yă pioh klĕ. Hăng ăt lĕ kiăng kơ hmâo tơlơi pơtăp djă pơpioh thâo rơgao mơ̆ng tơlơi bruă gơ̆ pơtĕh kơ dêh čar hăng ƀing ta lĕ ăt djă pơpioh gru hiam klă biă mă. Hầu như là không có. Nhưng mà bây giờ người ta đã hình thành và thành lập như thế, cũng qua đó là muốn Čing sar Tây Nguyên lĕ hmâo phŭn akha mơ̆ng gru grua đưm hlâo. Gah phŭn akha mơnuih juăt bruă kơsem lăng brơi thâo čing sar jing lĕ hmâo tơdơi mơ̆ng gông pơtâo. Hlâo kơ anŭn lĕ gru hiam kông mơnuih đưm hlâo pơjing hmâo boh mơñi hăng pơtâo, asar pơtâo, čing pơtâo, kram. Tơdơi mơ̆ng anai kah mơ̆ng hmâo čing kông. Mơ̆ng đưm hlâo čing tui hmâo tŏng pioh kiăng kơ sum ak huă asơi tlê nao pơđăng hma ƀuh pơtĕh tơlơi bruă gơ̆ mơyang. Jua djơ̆ đa lĕ rơngiao mơak, djơ̆ đa jĕč hmar kơtang pơruat tơdăm hăng jua mơ̆ng krŏng ia angin hăng pran jua ană mơnuih. Tŭ hmâo dơ̆ng ƀơi lŏn adai hăng ană mơnuih Tây Nguyên. Abih bang hơdôm kơ tơlơi sum ak amăng thŭn, mơ̆ng sum ak ƀĕt tơngia mơ̆ng ƀing sơđai truh kơ sum ak huă tơlơi pơsat, sum ak ngă yang pĭn ia, sum ak huă asơi tlê, krư̆ hơjai pơdai, trôm kơbao, ling kơ hmâo jua čing. Jua čing sui tloh hăng rơnŭk djŏp kơ ană mơnuih, jua čing lĕ pơčuai nao rơnŭk hlâo. Rơnŭk anai lĕ hmâo rơnŭk tơdơi, tui hăng tơlơi pơmĭn mơ̆ng mơnuih Tây Nguyên. Tơdơi mơ̆ng boh jai čing sar hmâo sa pô mơyang, čing sar anai lĕ jai hmâo tơlơi tui kơ pô mơyang lĕ jai. Čing sar lĕ dŏ lĕ dram yôm. Ƀuh pơtĕh tơlơi tui bruă gơ̆ tơdơi pơdrŏng. Amăng tơlơi sum ak, hrup hăng pruih, suang, jum dar, apui, mơyang. Ƀơi iâu čeh tơpai amăng jua čing sar kơwang čơ̆ glai, pơjing brơi Tây Nguyên sa ayuh mơyang. Jing anai tui hmâo tơlơi pơgop hrăm hăng tơlơi rơbeh khan, tơlơi pơtơh gru hiam Tây Nguyên. Jai tơlơi mơak mơai, jai tơlơi prŏng kơtang. Čing sar lĕ hmâo tơlơi pơčuai rơbeh khan Tây Nguyên hmâo ƀuh tơlơi pơklă hăng tơlơi tui hmâo boh mơñi anai. Kiăng kơ tŏng hơdôm kơ boh mơñi kơwang hyu hloh. Tŏng rơnang brơi angin ba truh pơ lŏn. Tŏng brơi jua čing kơwang hyu djŏp kơ anih. Tŏng brơi jua čing rơgao sang kơwang đĭ glông adai. Tŏng brơi lĕ kra glông phŭn ăt lĕ wơr hĭ kual anih jing trŭn. Tŏng brơi atâo hăng pơhmư̆ mơ̆ wơr hĭ ngă sat kơ mơnuih. Tŏng brơi kơ tơkuih prŏ wơr mŭt nao amăng bluh. Brơi ala đih hơnơ̆ng. Brơi pai tơ kơtuă. Brơi djruah rơsa dŏ pơhmư̆ hăng ƀuăr ƀơ̆ng rơ̆k. Abih bang tơlơi bruă pơpư̆ mơ̆ng jua čing mơ̆ng dăm san. Hmâo ƀơi kual pơtrăn Tây Nguyên song kơtang hơdơ̆m rơbâo thŭn anai, tơlơi bruă kĕ čeh pơjing mơ̆ng čing sar hmâo ƀuh tơlơi kơyar đĭ kơjăp laih. Ră anai tlĕ, ƀơi abih bang hơdơ̆m kơ plơi pla kual anih Tây Nguyên leng kơ hmâo alŭ čing sar pơwih brơi hơdơ̆m tơlơi trơi soh mơak, rup juăt hmâo ƀuh jum dar hrup hăng apui mơyang hmâo lu ƀơi čing, hơdơ̆m kơ tơlơi djun suang pơrua rơnau răm jua čing, kơwang hyu amăng tơlơi thâo hmâo ƀuh mơ̆ng plơi pla, hơdơ̆m kơ pô kơhnâo bruă čing sar pơrua rơnau răm, pơjing hmâo boh mơñi, čing mơak hmâo hơjan. Hrơi blung pơ̆k Festival Gruh Hiam Čing Sar Tây Nguyên hăng hmâo črăn tơhnal lĕ mông pơkŏ hơdơ̆m kơ pô pơala brơi hơdơ̆m kơ čar Tây Nguyên hăng črăn tơhnal soh mơak tui hmâo pơdah Gruh Hiam Čing Sar Tây Nguyên thâo rơgao hơdơ̆m črăn bruă adoh suang hmâo tlâo črăn. Črăn sa tlĕ pơthâo brơi tơlơi bruă kĕ hmâo kơyar đĭ mơ̆ng čing sar pơtlep rơnau răm hăng klĕ pơ̆k Rêslen. Ană mơnuih hăng ayuh hmâo mơ̆ng Gia Lai. Tây Nguyên, Gruh Hiam mơ̆ng kual tlôn Gia Lai jing lĕ tơlơi pơbleh sui hrơi anai djŏp kơ ayăt pioh djă pơleng hăng tơlơi kơyar đĭ. Alum pơtrŭt ană plơi hơdơ̆m kơ djuai ania Gia Lai, gru krua gê trang khăp kiăng kơ plơi pla trơn ia, tơlơi hơgŭm gôp pơtrăp rơnau răm kơplah hơdơ̆m kơ djuai ania hăng gru krua kơplah song kơtang. Lễ khai mạc Festival Văn hóa Cồng Chiêng Tây Nguyên với phần lễ trang trọng có sự góp mặt Črăn dua tlĕ hăng tơlơi pơtơm hrơi soh mơak čing sar Tây Nguyên, ayuh Gruh Hiam Čing Sar Tây Nguyên hmâo rơhaih hăng rơma čar Gia Lai, Kon Tum, Đắk Lắk, Đắk Nông, Lâm Đồng. Hăng pô Gruh Hiam hmâo hơjan lĕ ană plơi hơdơ̆m kơ djuai ania Tây Nguyên, Jrai, Bahnar, Êđê, Mnông, Kơho, Rơnăm. Tui tŭ pơthâo tlĕ dram yôm gru krua. Ayuh Gruh Hiam Čing Sar Tây Nguyên lĕ boh pơhiăp pran pơmĭn mơ̆ng ană plơi glăk lĕ kơwang ataih, lar hyu tơlơi pŭt tơtăm jua mơñi dram hmâo mơ̆ng mơnuih kơmar. Amăng črăn dua, ayuh Gruh Hiam Čing Sar tui pơdah thâo hmâo hơjan jua mơñi čing sar kơwang hyu prŏng rơhaih, tơlơi phŭn hmâo mơ̆ng tơlơi pơdah, pơdah čing sar đah kơmơi plơi Tleng hăng grup čing sar plơi Mơhra, ƀing ta tlĕ hmâo tơlơi pơkă hmư̆ jua čing kơwang hyu. Amăng črăn tlâo tlĕ pơthâo gah tơlơi pơplih mŭt nao hrŏm tơlơi kơyar đĭ mơ̆ng kual anih Tây Nguyên thâo rơgao tơlơi bruă pơtlep hrŏm Gruh Hiam Čing Sar, jua čing sar mơ̆ng čar, kơyua tlĕ amra hmâo tơlơi klă hiam mŭt nao hrŏm kơplah Gruh Hiam Tây Nguyên lĕ hơjan Việt Nam lĕ hrŏm. Ƀing mơi hơ̆k mơak hăng ang kơtrưh tơdang tui mŭt nao tăm Festival Čing Sar tal anai. Tơdah ƀơi anăp hơdơ̆m kơ rơbâo mơnuih ăt pơngăt samơ̆ ƀing mơi ăt ngă giŏng klă tlĕ bruă tui pơjâo. Kâo ƀuh ang kơtrưh tơdang tui mŭt nao tăm Čing Sar Festival anai, tơdơi mơ̆ng hơdơ̆m kơ tal pơdah anai, klĕ pơ sang kâo amra pơtăp tui dơ̆ng. Tơdah hmâo hrơi soh mơak hơbơi, jing lĕ kâo amra mŭt tăm. Tơdơi mơ̆ng hơdơ̆m kơ tal hrơi soh mơak, hơdơ̆m kơ pô yă pô amĭ, amra păt klĕ hăng tơlơi bruă gah đang hmua rĭm hrơi. Lu kơ mơnuih năng ai ñu ang kơtrưh, gah kơ ñu, hơdơ̆m kơ pô đah kơmơi, jai kơjăp bruă sang anŏ, jai rơgơi thâo. Abih pran jua hăng bruă plơi pla. Kơ ñu pơgop črăn djă pơpioh, ƀuh pơdah Gruh Hiam hmâo hơjan mơ̆ng djuai ania pô kơ tơdơi. Kâo kơčăng kiăng đảng kơnuk kơna hmâo hơdră gum djru djơ̆ sĭt hăng tañ hmar. Rơngiao kơ bruă ană plơi djă pơpioh kiăng bruă hơdơr pơmĭn mơ̆ng gơl črăn kơtlông. Pioh ană plơi hmâo tơdron ngui bưp nao rai ƀôn lan pơkŏn. Mơ̆ng anŭn, ană plơi ƀuh tơlơi jum phan mơ̆ng jing sar mơ̆ dêh čar hăng hơdơr pơmĭn. Hmâo hrup hăng tui anŭn kah, ană plơi mơ̆ng djă ƀơi pioh hăng kơiar đĭ jing sar. Tơlơi hơdơr pơgru pioh glaĭ mơ̆ng črăn bruă adoh suang blung 4,9 gru hiam jing sar Tây Nguyên amra dŏ nanao amăng hơdră pơmĭn mơ̆ng rĭm gơ̆ mơnuih hăng tơlơi hơdơr pơgru ang kơtrưh gah wăl tlôn hăng ană plơi mơ̆ng Tây Nguyên khăp kiăng. Ang kơtrưh amăng sơlan git gai djơ̆ sĭt mơ̆ng Đảng, amăng tơlơi tui bruă kĕ tơlơi hơdip tơdơi bang pơngač mơ̆ng djuai ania Việt Nam. Bản thân tôi mong muốn làm sao, một là Đảng, Nhà nước chúng ta có những cái chính sách đúng đắn và thực tế và kịp thời. Thì chính vì như thế thì bà con mới vừa giữ gìn, để cho bà con giữ gìn không chưa đủ. Từ trên phải có cái sự đầu tư, có cái sự quan tâm và tổ chức thường xuyên nhiều hơn nữa, thì để bà con người ta có sân chơi, giao lưu học hỏi với các địa phương. Từ đó thì người ta mới thấy được cái giá trị thật sự của cồng chiêng và thấy được cả thế giới người ta đang quan tâm. Thì chính vì những cái vấn đề đó thì bà con người ta sẽ giữ gìn và phát triển nó. Dư âm chương trình nghệ thuật khai mạc Festival Văn hóa Cồng Chiêng Tây Nguyên sẽ còn đọng mãi trong tâm thức mọi người với những ký ức rất đỗi tự hào về mảnh đất và con người Tây Nguyên thân thương, trào dâng niềm tin mãnh liệt vào đường lối lãnh đạo đúng đắn của Đảng, vào tiền đồ và tương lai tươi sáng của dân tộc Việt Nam. Tơdang mơ̆ng yang hrơi, lĕ ƀlĕ khul čuă ngui čar ƀôn prong Hồ Chí Minh, čuă ngui pơđăng lŏn ia Trạm Čim, hmư̆ hing lĕ jua čim ñi ksem leng dưm bruă ngă, mơ̆ng pơjeh čim hrơi blung. Kiăng kơ bruă čuă ngui mŭt tơm anai lĕ tuai truh pơ dưm anih, đih pơtơi jum dar mơ̆ng đang mă mlam hlâo dih, tơmă hlơi pô ling khăp hơ̆k mơak tơlơi mŭt tơm anai. Một phần là ở thành phố Hồ Chí Minh á, thì cũng không có nhiều những cái nơi mà tham quan. Ƀôn prong lĕ ƀu hmâo lu anih mă hơjan rơhaih rơiâu mơak hrup ƀơi anai. Ở các tỉnh ở đây không khí rất là dễ chịu. Thâo kơ lĕ mơ̆ng mŭt pơtơi aset, bruă ngă blung mă mơ̆ng mơguah samơ̆ kâo ƀuh lĕ ƀu hmâo tleh tlen ƀơi hrup ƀôn prong ôh. Không thấy là mệt mỏi như là khi mà ở trên thành phố. Dạ, thì ở đây nhiều cây cỏ hơn, nhiều chim hơn. Ƀơi lu lĕ phŭn kơyâo pơtao lu čim brĭm ƀơi anai mơñi mơak, jua čim brĭm lĕ aka pô thâo hăng lĕ dưm čim anet. Đang lŏn ia Trạm Čim hmâo hlăm brô 230 pơjeh čim, lu pơjeh čim hmâo rơnuh prong, đĭ truh kơ dưm rơbâo drơi. Hăng lĕ phŭn dram gơnam mă hơjan, bruă dŏ mă pơkŏ bruă čuă ngui mŭt tơm. Jing lĕ kơsem hluh dưm pơjeh čim dưi pơkŏ kơjăp mra lĕ bruă ngă hrơi ƀuh dưm tuai. Cung cấp các cái thiết bị xem chim cho du khách giống như là ống nhòm này. Bĕ pơdjŏp lĕ dram gơnam leng rup hăng brơi dưm bruă ngă pơhmư̆ jua mơñi mơ̆ng čim kơsem leng. Tŭ mă anăn čim hăng lĕ hơdôm bruă ngă. Cách là mình phải thổi hồn vào trong cái câu chuyện để làm du lịch. Hăng lĕ dưm bruă ngă čuă ngui yôm phăn mơneč ngă brơi lĕ pơdưm anăn dưm tơlơi ră ruai kơ bruă čuă ngui. Hăng lĕ Trạm Čim mra dưi hmâo lĕ hơdôm mơ̆ng mơnit mơ̆ng mơguah čơtlam mơmŏt lĕ hiam biă kơ tuai čuă ngui. Bruă mŭt tơm kơphĭn rup jơnum hrŏm hăng hơdôm pơjeh čim. Ƀuh pơdah jơlan nao kơ čuă ngui tlĕ tlô ƀơi đang lŏn ia. Hăng lu lar rơsĭnh hơ̆k glông đang lŏn ia Trạm Čim ba hơdôm dram gơnam ƀu thâo tĭng nua. Hăng lĕ hơdôm mơneč ngă djơ̆ drĕ hơduah mă nao hrŏm bĕ pioh mơ̆ng ană plơi ƀơi kual anai jĕ tlĕ mŭt tơm tŭ mă rơwang črăn bĕ pioh đang lŏn ia.